Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bale yapacağız. Başla. Evet. Tamam. Başka? Yerde sürünürsen seni hiç görmüyorlar. Yerde sürünme. Zeynep, ben yukarı gidiyorum, geliyor musun? Hadi yap. Yok mu? Tamam hadi yap. Yaptım. Bitti mi? Sıra bende. Başlıyorum. Başlayayım mı? Başlıyorum. Sakın kapatma videoyu. Arap nereye gitti? Dedeye gitti falan. Tuvalete mi? Gitti. Evet. Evet. Ben eve mi gidiyorum? Başlıyorum. Mutfakta lavaboların en altında. Oraya hiç el girmemiş gibi duruyor. Bir gerçek var. Bu ev Nezaket ablam için gerçekten çok kolay. Temizlik benim işimde günün temizliğiyle karşınızdayım. Haftanın ikinci gün temizliği de bitti. Nezaket'in eline koluna sağlık. Teşekkür ederim. İstediğim temizliğimi yaptım beylerle. İnsaf arkadaşlarıma kalmıştır. Peki o zaman adaletli yorumlar bekliyorum. Evet adaletli Saçlarını yorumlar yaş. bekliyorum. O zaman ilk yorumu Topluyorum taşımı. Fatma'dan alalım. Şimdi Nezaket'ciğim. Topluyorum. Sağ ol Allah razı olsun. Toplulukları sildim. Geldiğimizde siliyordum. Evet. Baban ne yazdı? Ama hiç olmamış. Halıyı sildin mi görmedim. Sildim mi? Ve o kadar. Kapama. Petekleri. En güzel hangimiz yaptı? Ben mi? Yani ben mi? Yoksa Zeynep? Göreceksiniz. Yorumlara yaz. Örümceklerinde kalmıştı. Çok Ben mi yaptım? Yoksa çarptık ben mi? Abla diyecek. Hayır bunlar dedi. Bunlar arkadaşlar.